Myitkyina ginra kaw shanu shingbyi nga ai hpyen yen mung shawa ni hpe September 29 ya shani kaw na WFP World Food Program ni lusha karum jaw ai lam dingyang bai galaw na re lam hpyen yen dabang up ni tsun ai kaw na chye lu ai. Myitkyina ginra kaw nga ai hpyen yen mung shawa ni gaw WFP ni kaw na karum ningtum n lu ai shata masum jan rai sai re, ya matut nna bai karum jaw na hta n-gu, lusha a malai gumhpraw karum jaw ai ladat hpe bai lang na re nga nna, Myitkyina shata pru na hpyen yen dabang lit hkam tsun ai. Hpa wa ya, anhte ma shata masum n lu shi. Ya, mani na shata na hkying bai sit, bai sit, de, hpa kyen ndai, ta 29 ya, di wa sa jaw na wa, jang na kun, jang na kun, shanhte sa, shanhte sa wa na she, lang ta gumhpraw garan ai, ladat gaw rai lu. Lusha na malai gumhpraw sa jaw ai. COVID-19 ana zinli tsinyam hte hpyen majan tsinyam a majaw yak hkak hkrum nga ai aten, hpyen yen dabang ni hta shata masum jan karum ningtum n lu mat nna, lusha dum hprut wa ai majaw, buga hpung ni kaw na dang di dang dep ai made, shang law madi shadaw karum ya ai hte, mayak ni hpe hparan taw ai re nga nna mung matut tsun ai. Myitkyina ginra kaw hpyen yen dabang yawng 26 tup nga ai rai nna, ndai hpyen yen mung shawa ni gaw lai wa sai 2011 ning, majan a majaw hpyen koi yen wa ra ai mung mare masha ni re, ya jan hta COVID-19 ana zinli tsinyam hte hpyen majan tsinyam hpe mung bai hkrum sha nga ai re hpe shi sawk amun tang madun da ai.